neej tsa, hnub no kuv yuav hais ib co lus rau ntiaj teb mloog nawb. Kuv lub npe laus no ces npe Meskas yog Suav Tub Vaj, lub npe thaum ub tuaj teb chaws Nplog yog Tshuas Rwg. Kuv nyob lub zos Roob Qhov Dav, kwv tij neej tsa, cov paub kuv los paub, cov tsis paub los tsis paub. Hnub no kuv yuav hais rau lus zoo lus phem, kuv hais rau nej, kuv tsis txaj muag, kuv tsis zais siab na. Kuv muaj mob lawm es kuv yuav kho ib co lus, tus xav mloog los mloog seb kuv yuav hais xaus li cas. Yuav hais rau nkauj muam nraug muam, tej phooj tej ywg, qub nkauj qub nraug, yav neej nram ntxov, kuv kuj tsis dab tuag, kuv kuj tseem zoo nraug thiab. Kuv kuj xav tias kuv tsis txawj laus, cas zaum no yuav txawj dab tuag yuav txawj laus. Kuv xav tias kuv nyob nyob ntev, cas tej nom tej tswv tej thaj maum hais tias los laus yuav nyob tsis ntev no. Kuv yuav qhia nej hais tias hnov tej lus tsis zoo es kuv yuav muab hais ua koob ua hmoov tseg. Tus pom los tsis txhob luag, tus ntsia los tsis txhob ntxub na. Nim no nej cov zoo nkauj zoo nraug, kuv dab tuag lawm yeej ntxim ntxim nej ntxub, nej ntxub los txhob ntsia xwb. Laus txawj dab tuag, tam sim no kuv txaus nej ntxub xwb na, tsis txaus nej nco na. Mas kuv yuav hais ib co lus rau hauv no, kuv hais rau kuv cov me nyuam thiab hais rau nroj rau tsuag no. Es hnub no ces luag tias kuv muaj muaj mob, ces kuv yuav nyob tsis laus no ces kuv tsis qhia hnub rau nej no. Cov phooj ywg, nej pom nej ho nco txog tias ua cas ho yog kuv zoo li no, dab dab tuag los yog nej tus phooj ywg, nim no los laus los yog nej kwv nej tij, nej txheeb nej ze, nej txhob ntxub, nej ua tiag mloog kuv. Tus xav txog los pom kuv ho lam tias cas txom nyem ua luaj, qhuas ib nyuag los. Tus tias niag laus dab tuag cas tseem muaj plhu ua luaj los nej cem nej. Kuv hais li no, ntawm no kuv hais li kuv hais, kuv xav li kuv xav, kuv nyob li kuv nyob xwb, tas kuv caij kuv yuav mus kuv, kuv coj tsis tau nej. Teb chaws kuv nyob los kuv tsis nrog nej nyob, hnub no kuv thiaj li muab cov lus no los hais rau sawv daws. Es tus xav li kuv xav tias yog lawm los ua tiag mloog kom tag, ho tus xav tias niag dag no los txhob mloog. Mloog ces kuv yuav hais cov niag lus uas me nyuam yaus tsis tau neeg hnov dua ces yuav hais rau nej ntxub xwb, txhob mloog os. Ho tus xav tias thaum yawg twb tsis zoo no yawg hais tias zoo peb mloog, hais tsij mloog kom kawg na. Es kuv hais no rau nej, cov no ces ib co yeeb na, tus yeeb no kuv muab Nplog teb tuaj tseb, kuv tseb xyoo no ces txij no xwb. Nws tsis kam hlob na, tab sis lwm xyoo muab cov noob no mas nws mam txij no, lwm xyoo muab mas nws mam txij no. Cov no yog Hmoob, yog ntiaj teb tib neeg tus phooj ywg os, muaj ib zaj dab neeg ces kuv yuav hais rau nej mloog. Es tam sim no ces kuv hais rau cov kuv paub nyob Nplog teb lawm li, Los Tsuas teb lawm li, Amelikas txhua lub los nej cov paub kuv. Kuv txawm zoo li tus liab tus cuam los nej pom dheev kuv lub npe ces nej tias yog kuv no, nej xav txog qhov, nej tsis xav txog qhov laus los nej xav txog qhov hluas thiab. Peb thaj teb koom chaw nyob, kuv ib tug neeg tsis tau paub ntoo lug, tsis txawj nrog luag ua nom ua tswv, los kuv kuj muaj pluaj siab zoo thiab. Es nim no nej hnov los nej txhob ntxub thiab. Kuv hais rau nej, nim no nej tej me tub me ntxhais nej pom los nej txhob sib ncoog na. Thaum kuv kuj zoo nkauj zoo nraug kawg thiab tiam sis mas lub ntawd mus tas lawm es tshuav lub niag cev dab tuag thiab niag ntsej muag piam los hloov yus na. Lwm hnub txawm caij hloov nej cov tam sim no, nej saib zoo nkauj zoo nraug, nej yuav hloov thiab, txawm caij nej hloov, lawv hloov nej, nej tsis paub os. Kuv hais li no, tsis muaj lus hais ces kuv hais li no rau tsoom phooj ywg, kwv luag phooj ywg kwv tij neej tsa. Kuv lam muab ua ib lub niag zoo li no na, lub no na, lub no nej tsis paub, Hmoob hais tias yog lub tshuab Hmoob, yog lub ntos Hmoob no na. Ua no na, es kuv los laus kuv lam muab ua no rau me nyuam saib. Cov no mas lawv ua mas lawv ntos, mas lawv ntos, mas lawv tsuj hauv, lawv ua ntaub ua xov ua tiab los rau yus hnav, muab maj los ua na. Piav no nej puas paub? Tej laus thiaj paub. Lub no kuv muab ua ib lub ntawm no hais tias yog lub cav ntaus nplej na. Yog kuv ua ces kuv yuav ua ib co hniav no, ib tug yaj tus yeeb no ces peb ntaus nplej ces Tiag mas txoj hlua no khi hauv qhov tsuj ces nws kiv na, nws kiv li no, nws kiv li no na. Nws kiv no koj rub ces nws kiv li no. Tuam ces nws mus nws ua no. Peb ntaus phom los peb ua lub no los tho qhov thiab. Nej tsis paub piav lub keeb. Kuv nkees ces kuv tsis ua tus nej, kuv tsuas hais rau nej tias lub no yog lub me siav Hmoob no txuas hlau ntaus nplej. Lub no mas ua tau ntaus nplej os. Ces ua tau cas nej ces tso saud ces ua thooj ntaus hlau no tuab tuab ces tus no kiv ces ntsej nplej tsis yeej, nplej zeeg tod, ces tsis noj zeeg. Muab rau qhov nej mus kawm lawm, nej cov yaj sab. Koj sib zog kuj nrawm koj mam kuv qeb, tsis muab noj coj, tsis ua dab tsi. Txhob kis qhuas kawg, txhob kis tias cas peb ho muaj txawj ua li no na. Es kuv muab piav li no xwb. Ntawm no kuv yuav hais zaj dab neeg cov yeeb no na. Tus yeeb no thaum ua ib tug huab tais muaj cuaj leeg ntxhais, ntxhais hlob ntxhais nrab ntuas zoo nkauj zoo nraug tas, hlob tsis txaus luag yuav, luag mus ua nyab ntxhais. Tus ntxhais nkauj ntxawm ces dab dab tuag zais zais plab tseem tshaj tuag qav kawg, ntsej muag tseem pheem tshaj tus puav ces tsis muaj neeg yuav, mus zaum nrog luag, luag sawv khiav yog qhov twg luag ntxub. Ces tu tu siab ces txog hnub nws tuag, ces kuv niam thiab kuv txiv, kuv ua nej ib tug me nyuam ces nyob muab txoj kev dab tuag rau kuv ces kuv tsis tau txiv ces hnub no kuv tuag kuv hais rau nej, kuv tiam neej no kuv tuag kuv yuav mus ua ib yam kom ntiaj teb no sib txeeb yuav. Me ntab me mus me dab me zaum los sib txeeb yuav na, kuv yuav mus ua ib yam. Ces tuag lauj, ces lawv coj mus los rau puag tim tiaj na. Ces mus tau peb hlis ua cas tsis muaj dab tsi. Ntawm lub hnub mis no tuaj kiag tsob yeeb no na. Ces nram kiag qhov chaw ua neej tuaj kiag tsob luam yeeb na. Ces tawg paj los ntab mus hnov tsw qab ces ntab mus tuaj mus ntsaub mus muab zib lauj, Hmoob mus pom ces hnia tsw qab lauj. Ces Hmoob thiaj muab saj, saj cas zoo mob zoo nkeeg lauj, cas qab lauj. Tej ntiaj teb thiaj haus yeeb tas lawm. Txhob thuam, tus no haus yeeb ne mas ces tus no, ub, qe neeg ua luaj cas koj haus phib na. Ib muag xyoo os, tus no los nrhiav koj, nrhiav nrhiav cas ib qho koj muaj mob phem ua tsis zoo, muab yeeb tuaj zoo ne, ua zoo ces qhov siv ne. Kab ntsaum tom koj, koj kho zoo. Tus yeeb no ua kab ntsaum tom koj, ib lub luaj no los yuav foom kom huam tsis zoo li muab tsis zoo, yeeb thiaj zoo. Lub ntawd tus no los lo kiag koj, ho niam no cia li kiag tes taug taw los kho tsis zoo, muab tsis zoo, tus no los kho zoo. Lawv ua no rau koj tiag, nrog ib teeg los koj pib mob tiag. Kuv muaj cov yawm yij kuv ntsia ntsoov ntag ho, tsis dag ho kuv tus yawm yij los. Cov tij laug yeeb tas mas haus yeeb mas nws feeb tid. Nws muaj ub muaj no, quav yeeb tsis txhob hu. Lawv tsis nyob peev xwm muab nws tej twj yeeb yuj pov tseg ne, ntxub heev ces cov tias lwm hnub nws mam pom ne. Yog ib nyuag xyoo ces npua teb muab nws tom kiag, kub hnyiab tiag ces yog hu lawv nqa yeeb tuaj ces ua ib hlis ob hlis ces yog hu yeeb ces nyuam qhuav tuaj tuag thaj teb ne, tub ki tsis nyob teb chaws ntag, kuv tsis hais zais. Tsis paub muaj ua noj haus yeeb lawm, tsis txawj mus luaj teb no no, tshaib plab tau 10 tawm xyoo me nyuam hlob mas ua tau. Tsis ntxuav tes noj mov, tsis ntxuav tes los roj los nws tsis hais li lawm ne. Khaum ntag, ntuj nyob saud, nej hais lus txawv ntuj, yog ntshaw ntshaw no xwb na. Mas tus no yog tus kuv hais no, nej ntseeg os, nej ntxub los txhob hais lo lus tawm. Nej txhob ntos ntau, nej pom nej ntxub ntxub lub siab nej mus nej lawv tsis muaj, nej qhib lus kiag ces ntuj tias yog koj taij no na. Yog xav xav ua li koj lwm hnub muab rau muab sai sai no na. Ces tuav tau los rau tes thawv los voos kiag, kab tsaum tom los voos kiag ces koj haus npaum ntawd ntag. Caiv lawm, caiv tiag tiag tsis lam dag os. Nej ob tug peb tug nej mus thuam ib tug no tseg ob tug tsis thuam mas, saib ob tug tsis thuam tau los tus thuam tau, nej mus sim os. Ntsws ces tawv los hais tsis tau, zoo nkauj no nrau hais tsis tau. Yus thawj tus ces yog nkaus tus nej mus pom los mas, peb cov xeeb luv xeeb ntawm cov xeeb ntxwv teb chaws no, hais tim Nplog teb tuaj teb chaws no mas yug me nyuam ib leeg tau ib tug ua li thaum nws thuam ne, nyob tom xab phov mus noog na. Nej nug tias kuv yog tus twg pog yawg, kuv hais dag tias nej nug lawv txhua cov nyob no me nyuam no, nej tias yog li ua muaj ib tug xeeb ntxwv tseem tsis ntseeg nej qhia rau nej mus nug, mus xyuas kiag tus neeg na. Kuv tsis dag nej. Kuv hais li no xwb, kuv hais li no rau nej, thaum kuv hais li no los kuv muaj muaj mob, kuv yeej tsis tau txhawj tib si. Tej kws kho mob tias koj hais rau kuv ib tug paub xwb es ntshe kuv nyob tsis ntev no, kuv hais no rau nej. Yog nej hnov tus hlub los ho nrog kuv txhawj thiab, ho txhawj txhawj tsis tau kuv los nej nrog kuv nco thiab. Peb ib phaum neeg luag twb mus luag tas lawm, Hmoob neej Hmoob tsav qhuas lawm tag, kuv kwv kuv tij lawm tag kawg nkaus rau kuv. Es kuv muab hais rau nej ua chaw cim tseg os, hais ntawm no kuv hais li no. Kuv ces khaub ncaws no ces tsis yog kuv cev lawm no, yog thaum kuv lub cev plaub tsib caug xyoo, 20 30 xyoo yog kuv cev. Es kuv yuav tsis hnav nws lawm, cev no ces twb tag nrho kuv lub cev hluas ces cev khaub ncaws. Kuv muab hle koj tso tseg kuv tsis hnav, koj nyob mus raws kuv lub cev hluas. Kuv cev zoo zoo rau kuv nyob ntawm no thiab, cev yuav coj kuv yog cev zoo tshaj nyob ntawm no. Cev yog phem tshaj yog kuv cev, cev zoo no kuv tsis yuav koj lawm, kuv yuav muab hle rau.